Wow, entasupa olosho le maa, airoroki ilubot pokira ong'uan enkop naasujita iyiook toolubot pookin, ormaasani akeyie osujita iyiook tena saa, oltung'ani muj oning ena kutuk ang. Kaaji Daniel Ole Sito neyiolo live, nidolita ajo aibung'ita embuku naigero Maasai Warrior to Statesman. Kiyieu nikiimaki enkatini olarikoni lolosho le maa, Kakuyia Moses Ole Marima, naa ninye apa orbungei ajo sinanu naa ledukuya le Narok North. Naa ekitum enkatini enye eliki iyiook ajo amaa apa enkulupuoni ormaasai kaji ikununo erripoto enye too nena rishat naa kaji ikununo embulunoto enye too mbaa enkisuma eetae apa murrano nemetii enkisuma olosho le maa ometabaiki ena rishata taata nikitii. Inosaki sii iyiook enkatini enye amu keeta mbaa enkitukuja sapukin oleng naanare nening elelero e taata nening olosho lormaasai peyie kitum aatuutai ena ishoi nikira. Neeku tusuja iyiook ompaka enkiting'oto, kigira sii aliki intae ajo kanu eetae launching ena buku amu keesi mara mbili naa keliki iyiook Kakuyia amu egira kiboita tenewueji tenkang enye te Rusiaj toormelili. Neeku miwuang ake omatabaiki musho amu itum imbaa kumok orkuak leng'eno lenkaji oormaasai. Kakuyia karibu oleng. Ashe. Iroroki olosho loormaasai. Atolikio naa dii ajo kitii enewueji kiyieu nikiimaki enkatini ino, nikiimaki imbaa naashet nilepunye olosho. Neeku iroroki niliki ajo ira ng'ae, niliki ajo kaji ene nikitii peyie kipuo dukuya. Ashe. Entasupa olosho lai. Kara taa oltasat loo Seuri le Marima, nara apa orbungei le Narok North olari loo 90 o 69. Neme nanu apa oledukuya, oltasat apa oji Ole Tipis laa ninye oledukuya ninye aitayio. Naa kaetuo adumu irmaasai atii esiai tenakuro. Naaponunui aajoki nyiaki amu iyie kintasheyie. Naureyu sinanu olosho lang amu neton aa enaiterunye esiai amu enalotunye te America aing'ua enkisuma naajoki ntashe ake anaa kindong' iyie amu iyiok apa ooterewa enkisuma. Nesipa amu olchamba loontare naanyokie ewueji neji Purkoshep Ranch laaterewa nanu mashomo enkisuma. Najo entasupa najo ashe aidim tenakata airorie ntae amu atamuoyia oshi naado kake atagolo. Aigero embuku orbulunei lai naimayie hoo neitu aipot pooki toki amu meidip embuku nabo. Naimaki irkuti shoreta lainei nemaidim apa aimaki pookin amu imbukui naata esiana tenajo aipot pookin. Lashomo atum te America, latumo tenakop kitii primary, kitii high school, atii medical school. Neeku kajo ore naigero naa ining'ung'u duo amu kajo tendorropo naata embuku naigero naa kayieu ninyang'ung'u pee iponaa natejo tekulie bukui inyi itubulutua anaa ingerigere tenakata anaa ijojo metiu amu nejia ikununo eng'eno. Amu ore nkumok natodua nanu naa inenkitoo ara enkerai airorie enkitoo aitubulu loopapa aitubulu orpiron oaitubulu iwuejitin nashomo aisumare irmalimuni. Neeku ajo ashe olosho le papa oyieyio. Congratulations for this artwork. Amu ore tiatua ena buku naa kitum imbaa kumok neitu apa iyiook kitumoki aatodol kibulu. Nayieu naaji naikilikuan ajoki amaa taata ena buku nitejo Maasai Warrior to Statesman, kaji iterunore ena atini ino tolbulunei lino toonkuti naidimayu naaji niliki olosho lormaasai peetumokini ainyang'u naa tenkumoi nepuoi aisum toonkang'itie. Nchoo iyiook tendorropo nkutik ena atini ele murrani lormaasai otubulunye oltiren lenkaji ormaasai omeshomo aaku olarikoni lolosho oonyiti te pooki kop. Ashe. Ara nanu enkerai naino tiatua irmaasai, nabulunye irmaasai, ore atii sukuul eton ake alo atua nkishu. Aini anaa enaji amu metii naa apa oltung'ani oisume, eji peeng'ori irng'enchere eturito orgos le Kipoor. Ore orgos le Kipoor naa elde le Mau. Peeng'ori irng'enchere. Peeng'ori irng'enchere. Ore taa irng'enchere naa kedianye olterito. Nabulu tolosho loolekaiki tewueji neji Olelusie. Naiteru nanyor ninye amu ainepua kakuyia Marima. Kake etamorua amu etii iloisialaa toorpeles naa teneyai auluo aanap nalo ara enkiti ayioni nalo aiguranie nalo aar ilashe. Ore enkaina enye amu keeta apa keji apa ologil enchorio, etigila irmurran enkaina eera naa kalo apa aya enkaina enye aiguranie tioriong nemeeta enaikuna amu itayioki oloito pooki lorpirankash. Nabulu naaponunui aaya sukuul. Naayai sukuul ara kiti amu eton aa ore kuna ale kishaa aapuo kaponito. Iyiolo entoki naji kaponito enapa ninko orng'ejep aitamanaa toolala amu ijo ketiu anaa king'e. Neeku nadamu ninye entoki sapuk nadamu nemarikino atamuoyia naa inakata nemeetae isipitalini. Nadamu atarakaki enkiteng' orkiteng'. Nadamu aitulutori orkiteng' naitamani orkiteng' empolos kat ong'uan. Ore peeyieng'i ele kiteng' naitoipokini olchoni maatar enkima. Ore peyie eidipi naishori enkiti sarge naaremi isederi eton elio orkiper tene neteremoki tekunen aa nkutitik kiporo. Naa katamuoyia ara enkerai kajo doi katasesha oleng. Naitajeu Enkai nabulu tiatua irkulikae kiar iloirrabi kinya enkatini toonkajijik oo omaeu taa alo sukuul. Kaji oshi inkunari sukuul? Ore naa apa inakata meyieu loopapa nikipuo sukuul amu inkishu naa apa erreteni metaa kumok eramatitae. Etii apa oltasat oji Ole Ming'ati Ng'iroong'o Taretoi oota entasat nang'arkina oyieyio aa ntoyie apa le Nayioma. Naa ninye olaiguanani lormelili nejokini shomo yau nkera esiana kajo ekira 15 nkera apa ormelili naayieuni naapik metaa nanu obo. Nepik matii elong likirisio lenye likiriamari enkolong nabo aapuo sukuul. Neeku adamu Enkai ake duo nataasa esiai. Eewuo oltung'ani oota enkila pus nadoolu atii ntare oijo teidia osho ake likae osho olelusie ewueji nikijo emurua kitok nadolu elootu ailepu omeshomo oleng'oti le papa. Najo kalo tung'ani ele? Nakwetu alotu ajo aton tioriong oleng'oti paa ainining. Najoki papa iroroki doi ele payian. Nairoroki. Nejo ekiji ng'ae? Najoki hai akara doi ormodai anaa orkuo lekine paipot enkarna ai. Najoki papa toliki doi enkarna ino amu keeta esukari pee kincho. Keeta esukari nikinchori tamejo. Ee. Najoki kaaji teng'a. Netoni taa ninche aanya ilomon o papa atonita nanu alotu ormiranketi le papa. Nejoki papa kai taata iya empalai pus. Ore taa empalai pus warrant apa naishoori naa enchata apa eiperri anaa ena nepiki embaasha pus ene paa kepiki entoki najo ilashumba seal neoshi emuhuri apa orkingi paa kenapu orkankai aikunuu inji aisho oltung'ani oyieuni apa neishori. Messenger. Oltasat apa lolelo onkushu oji Kimeenchut loolterito. Nenya taa lomon ometiaki papa amaa doi kai taata iya ena palai pus. Nejoki enino doi ena palai pus. Iyie ayaka. Iyie ayaka. Nejoki kai itaasa irmusungu. Nejoki mayiolo. Nejoki tabolo naaduo tolikioi enajo. Nebol. Naing'en oleng ele tasat ojo Kimeenchu amu meyiolo sinye enkisuma. Ore iyie peebol amu aewuo aitoki kenya airimaa paisuma, ore ena palai ikunaki inji papa ena shang'ito oonkiisa naing'orita abori ena coat of arms. Nejoki kejo doi ena palai entiakiti ele marima toriku teng'a nanu taa sukuul. Nadol papa peetejo orkiyo rua. Aibukoo orkiyo. Aibukoo orkiyo. Amu maishooyo naa apa amu etii sii apa kulikae ootagolo peno tenanu laa naata apa ninche eishooyie. Neeku naipotoki enkarna. Ore naa peelikini noo yieyioo neishiri anaa katua. Amu sukuul etejoki. Amu sukuul etejoki paalo. Nejia eikunari sukuul. Nekenyu niraki Meenchu nekenyu nikindur oyieyio amu keetae apa wuejitin neeji inkang'itie oonkera naa ore inkera nayauni sukuul telido osupuko looloitai te Mao te Mosiro nikipuo pookin Morijo enda ole Napati embata enkare narok amu ina apa etii enkang oonkera netii sukuul. Naari taake Meenchu oyieyio enapita yeyio enkaji enye pookin toosurkon nenapita entasat ole Ming'ati amu kiyetuo airrag enkang enye nikiriamari omataa elong nikipuo taa sukuul. Nejia aikunari. Nejia inkunari iyie sukuul. Netiu apa duo enkisuma amaa ilo sukuul oishukunye kang'ae apa lolaaki intae school fees tenaa keetae tina rishata naa kebaa engolikinoto apa duo enkisuma tina rishata aa kutik oleng olorere oisuma. Ee, ore naa apa kuna pala ore apa eneiterunyeki naa entoki naji esileti. Enkiti shang'ito naijo blackboard kiti ninger. Kake ore peekipuo ore ormalimui Laatorikoki likitang'asa atumo nairoroki naiger enkarna naisho nambari naisho embuku naosh orkererin nepik nesir ninye aikunaki inji sirat neitasheyie kulikae neikonji kulikae okuni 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 naajoki iyiolo aikuna inji najoki ee ore ake paiko nejia nejo ai mikincho ele sileti amu keyiolo. Neeku aiterua nanu enkisuma ai eitu aiger esileti. Ore duo apa esileti netiu anaa baby class. Ee pae ee. Neeku nejia taa aikununye nikibulu naa kajo kira yiok kajo kira apa tikitam kira 24 tenkilasi. Naa kira nikilalo ormelili kajo kira 16. Etii lolooisho loloopareyio neponu iltung'anak lolotopi lotii ole Saoli ole Dikir ole Ntayia. Iyiok taa ekira kumok nikipuo taa atumore irkulikae pookin nikiyiolouno. Inkera taa e Narok muj Ee pae. Natii enkang oonkera. Natii enkang oonkera. Naa ore apa nkera oldamat eeta enkang oonkera toolipisioni. Neeta naa irkeek onyokie siininche enenye. Neeku meeta apa enetii. Neeku te pooki osho. Te pooki osho enkang oonkera eiterunye nkera enkisuma. Ore neisuma kutoka Sanda 1 mpaka Sanda 4. Ore peebaiki enkilasi e 4 nees entemata. Ore looima neponu aapuo intermediate school te Motonyi. School apa naji Government Maasai School Narok. Ninye oshi taata eji Ole Sankale Primary School. Nikipuo aisuma kutoka ntarikini nkilasini 5 mpaka 8. Ore taa tenkilasi e 8 nikias entemata napuoyieki secondary. Naa intokitin uni apa kias: hesabu o Ingili, Kiingereza o Kiswahili. Ninche apa etemieki iyiok. Nena uni ake. Nena uni ake. Ore naa oltung'ani oima oota ake ninye credit amu lasima piata credit teneitu duo itum distinction pokira uni neyieuni niata ake ninye distinction nabo naa credits inkulie. Amu ore inakata Kenya naa sukuulini 5 ake secondary. Te Kenya musima. Te Kenya musima. Shimo la Tewa o Machakos o Alliance ena enatii enkalo e Thika Mang'u o Maseno. Ninche apake te Kenya nalulung'a. Neeku nejia taa apa ikununo. Amaa duo apa inakata itii apa olaaki intae sukuul naa mishukoko nkang'itie pii? Ai mikishuko nkang'itie. Emekipuo torusa nkang'itie ang'. Neeku ore torusa nipuopuo ang'. Kake mikidur naa oyieyio. Ilo ake enkayioni enkang' inyi amu meimakini naa apa ntoyie inakata amu meetae te sukuul. Neeku kipuo nkang'itie torusa nilo niata eetae apa kinchori apa enkopito kenyu ake nilid nilid. Naa tenaa nkolong'i apa 28 orusa eishori iyiok nilid nilid ore peeku 26 nijoki papai lino ama naapa naikuna mpapa etaa taa nkolong'i are paarinyo. Neeku nejia apa kinko. Neeku ore apa duo kalenda naa enkopito ilid. Ee pae enkopito ilid. Etiu taa enkisuma piilo high school naa kaji ishomo? Ashomo nanu Machakos. Naa inakata etang'asa Machakos aya Irmaasai nipuo kira 16. Nikipuo naa esukuul naa loong'u loopeny sukuul kajo kiata apa orbaluyai obo nikiata irkokoyo 4 oyiok Irmaasai 16. Ore taa enkae sukuul pookin amu kira ip uni enadooyo naa loong'u. Naa kulo te sukuul muj irara 16. 4 ake irkokoyo. Orbaluyai obo. Tena taake 4 irkokoyo orbaluyai obo. Alo nanu Machakos nikioro kulikae amu ikumok ileitu ninye epuo intermediate neeku naa ore ikumok sii ileitu epuo high school neeku niteruni ake aiteru iltung'anak aadoyio. Tukul tukul ashomo nanu kiboita ole Musuni kake etii apa dukuya nanu netii ole Naikul enkop oltasat apa lorkamaniki oji Nkitarian netii oloito taa te Kajiado aiko nejia. Mee te Kajiado amu meetae Kajiado le Kajiado oima te Narok nikiriamari o Sambur amu ine sii apa eponu Sambur. Wuejitin netii Irmaasai. Nilo university. Eitu aikunari university nejia. Ore paishu high school eitu duo ninye alo form 4. Ore paabaya form 2 eetae entemata naasi najo KASE. Nejo oltasat apa oitore Purkoji Kundai ole Sangale amu kira apa okuni kulo ayiok looltareto neni oshomo high school ole Musuni ole Kiu onanu nejo ore olayioni le Marima entiaki oshomo toorkitarri entiaki olayioni ole Musuni oshomo ntasheki nkampunini apa oombaoi natii Mau Purko Sawmills. Ore olayioni ole Kiu nche elotu aisuma peelotu aitasheki kaunti. Nejia apa ikunaki iyiok napuku nalo Medical Training Center te King George the Sixth Hospital ninye taata Kenyatta. Nalo aisumea diagnostics medical laboratories. Naa oltasat ole Sangale. Pee ias nejia. Pee kias nejia. Naa ninche apa olaaki intae sukuul. Ninche olak sukuul county council. Enkiti pocket apake isho yiok iloopapa adamu nanu ajo nchilingini keji apa keji iropiyiani 5. Iropiyiani 5. Ninche apa isho papa mashomie neeku ninche apa kipuo aanya. Ore apa Sunday teneishori yiok off amu keishori yiok Sunday nabo off tolapa nikipuo Machakos ole Musuni naa ekinyang'u ake emukate nikinyang'u bata nalulung'a nikielie nikimut enaduo bata nikimut emukate paa ekinyang'u taa kule. Nipuopuo sukuul. Nikipuo sukuul. Amaa apa duo inakata kaji apa ikununo enkisuma? Ketang'amutua apa olosho lormaasai? Eton ake naarri eetae ena toki nkera oolatalak. Keji apa nejia. Kake atala nanu ina toki amu eitu ajo keishira papa peijo keitayu papa irkiyo tenaa kara enkiyia apa oolatalak nayieu neishooyo. Mitayu. Lasima ekinyor aitobiraki. Keji naa apa enkerai oolatalak nemayiolo amu ijo ore inkera pookin natodua nanu nadol noong'otonye eetuo nereu inkishu enkang oonkera naa Kesuju iltasati loopapa meeta enkata nemeponu nkang'itie oonkera neeta orpurda oyaki iyiook baikino. Ee pae. Neeku ore duo ina naa meibala. Meibala. Kuna atini doi naaji maiminie ormaasai. Ee pae. Kayieu naaji nikiimaki aitoki ajo nilotu oshi aikunakino erikore. Ore naa paalotu te Amerika nalotu najing enkampuni e Shell, Shell Chemicals. Aasita apa esiai research te Kenya te Abyssinia, Ethiopia te Abyssinia, te Tanganyika o Uganda. Natii apa Nakuro. Neponu neeku kailep alo Mau naa inakata eiteruaki enkiremore oltinkai apa oji ile Maasai oyawua olashumbai apa oji Bruce Mackenzie le agriculture. Nalo naa adol ina men amu iremoki enkop naa orpayian obo tenkang eyiolouni neetae ilopeny kulikae pookin layiok oong'ar kina neng'ar menye. Ore peeyauni impisai ninye eyakini neikuti loitabaiki enkang pookin. Netii enkata nemeyauni impisai naji etaruoyie enkano eitu elak esile ena interest. Neeku enkop eponunui aajo matimir ormaasai. Nagoro naa amu etaa kanyikita. Neeku kalo ajoki irmaasai ainyio doi peemiri enkop inyi kebaa apa enewaki iyatata title mikiata paa kaji eikoni tenemiri. Irmaasai le Mau ootudumunye naai nereu delegation 15 atii Nakuro. Ajo sii nanu naa iltasati otii ole Masikondo lorgisoi. Ajo sii nanu naa loloo Sauli loloo Dikir loloo Mundet loloo Yonko. Naaponu ake aajo ekintasheyie taadoi iyie, ekintasheyie taadoi iyie. Itoning'o? Ore taa peelotu enkata naaponu naa adumu. Nikipuo ninche kewarie mpaka Nairobi. Nalo aliki orkitok lai te Nairobi loongeresa ajoki lolo orpayiani laetuo aitasheyie ajoki tupuku tesiai peelo parliament. Nekweni. Ing'ae doi iarare ole tipis nejo iyiolo doi iyie ole tipis nakukuu. Ajoki aning ake kake amaa naa olosho laatudumutua kawaliki. Awaliki. Nejia taa oshi aikunari naitayuni neeny ole tipis amu ninye treasurer le KANU neenya impisai apa naalaki e complimentary certificate nilo aitasheyie aitoduaya ajo ira ormembai le KANU. Mfano naa apa keetae. Ewiki nalulung'a ekipuo ake ore ake pee kiwosh orkereri peeku nanu neiken emilango neipung teidialo. Nikimpotu olalashe lenye ong'arie kina, ong'arie Murumbi kina otii Mau. Nelotu arik iyiook enkaji e Murumbi te Muthaika. Nikinang'are ipung'ita alo enkiwanja oontekei alo Amerika. Naigeroki enkiti note nayaka Njoroge Mungai, minister le defense kake ninye apa oitasheki engelare. Ore ake pee kiyaki nikiponu oltung'ani ojo Mahinda apa laa ninye orkitok le elections. Nelotu ake nejoki ole tipis, kore taa ole tipis